wenn meine Sprache ist noch nicht gut. Ja, ich bleibe jetzt in Mainz und dann in Mainz hat vielleicht ungefähr 3 Monate Lockdown gemacht. Das von März bis Anfang Mai. Ja, das und dann nächste Woche äh, die Regelung macht öffnen. Ja, die Lockdown ist schon Ende. Das ist Anfang Woche, ja. Und dann, aber in Mainz ist nicht so streng, weil man steckt ist nicht, weil weil in Mainz nicht viele Mainz angesteckt. Und dann das ist nicht so streng. Ja, aber in Deutschland ist auch viele Mann Panik bringen und dann in Aldi, in Edeka oder in Supermarkt gibt es viele Lebensmittel leer. Und dann zum Beispiel Toilet Paper, das ist bis jetzt gibt es bisschen und dann viele und dann Lebensmittel gibt es viele leer. Und dann ja und dann wenn in Mainz Lockdown war, das ist, man muss Maske benutzen. Und dann, wenn man zum äh, Supermarkt gegangen hat, man muss physical distancing ya. Ya, man muss physical distancing. Aku bisa ngomongnya itu. Und dann, aber die Regierung hat gesagt, man muss nicht Panik. Ja, man muss zu Hause bleiben und dann man muss immer Hand waschen und man muss genug essen. Ja, das für fit. Aduh, ngomong masih sana sini. Apa-apa, lanjut. Ya, weiter. Und dann man bekommt, wenn Ausländer in Deutschland bleibt und dann das izin tinggal apa sih? Aufenthaltserlaubnis. Ja, das ist man bekommt bis Ende Juni kayak perlonggaran itu loh, maksudnya jadi orang bisa tinggal di Jerman sampai Juni tanpa izin tinggal. Jadi pemerintah melonggarkan itu gitu. Kalau masalah izin tinggal, ya. Jadi ya, this is apa sih namanya, kelonggaran buat Ausländer. Jadi kelonggaran buat Entschuldigung Sie. Meine Sprache ist noch nicht gut. Ja, Deutschübung. Keine Sorge. Ja, und dann apalagi ya,
Ja, ich kann es nicht viel sprechen, weil in Mainz ist noch nicht ernst, weil in Mainz strengen nicht ist und dann, ja, das ist einfach so, das endlich Tage on das Virus. So, das in mein, das ist nicht nicht so viel verboten. Man kann zum Supermarkt, man darf kurz spazieren, aber muss 2%. Wenn äh, nicht, wenn 3 oder 4% und dann Polizei kann Polizei ganz apa sih negur gitu loh. Apa itu namanya Kak? Kalau negur tuh. Lupa juga. Jadi Negur. ja. Und dann jeden Samstag in Mainz, jeden Samstag gibt es eine Supermarkt in Mainz. Das ist eigentlich Supermarkt traditional. Das ist in Stadt, in Zentrumstadt in Mainz. Das ist viele Verkäufer oder Verkäuferin und dann viele Manns kauft Gemüse oder Obst von Petani und dann aber das ist in Supermarkt, ja, das ist in traditionellen Supermarkt, gibt es Polizei kontrolliert und dann, wenn man nicht Masker muss benutzen und dann die Polizei kann sprechen darüber, ya. Und dann polisi mesti akan negur gitu kalau orang yang nggak pakai masker gitu. Und dann in hier das ist Ende April. Die Regelung hat gesagt, man muss die Maske benutzen, wenn man daraus weggeht. Ja. Oder ja, wenn man Maske nicht benutzt und dann man kann es nicht zum Supermarkt gegangen. Das ist darf nicht, wenn die Polizei weiß und dann akan kena denda sekitar 60 euro atau berapa gitu. Jadi setelah selesai lockdown ini, orang itu kalau keluar nggak pakai masker, man darf nicht in Tram oder in Zug fahren zum Supermarkt. Das ist darf nicht. Man muss benutzen. Ja. Aber vielleicht, wenn es in Hamburg oder in München bleibt, das ist zu streng. Viele Dinge verboten. Ja. Aber in Mainz nicht zu streng. Das ist einfach so. Aduh, ja, das ist ein bisschen Information, das ist ein bisschen informiert von mir. Ja, dariku ya, von mir Ya, von mir. Ada? Datif. Ya, von Von mir. mir. Ya, this is garis besarnya seperti itu sih. Cuman untuk kayak masa-masa lain penanganannya itu juga sama kayak di Indonesia. Cuman di sini Deutschland gibt es nih tidak taat peraturan itu juga ada. Jadi nggak pikir semua orang tuh bakal yang benar-benar taat itu. Ada juga yang tetap
ngumpul-ngumpul di stasiun kayak gitu. Udah ditegur tapi mereka biasanya orang-orang yang suka minum-minum gitu mabuk ketemu teman-temannya ngumpul gitu udah dikasih tahu polisi tapi mereka tetap apa sih gitu. Gitu juga ada. Cuman kalau memang pas masuk ke Vietnam ya, zum Supermarket besucht, wenn nicht Maske benutzt und dann das ist, man darf nicht da rein. Da rein oder da raus? Da rein, ya. Nggak boleh masuk gitu. Jadi kalau nggak pakai masker ke supermarket itu benar-benar nggak boleh masuk, diusir. Das ist ja. Ya. Oke. Aduh, ich weiß es nicht, was muss ich Vielen Dank, sagen. Velita. Applaus für Velita. Ja, das ist eine Nachricht von Deutschland, von unserer Reporterin Velita. Und ja, mehr oder weniger, das ist genauso wie in Indonesien, so Maskeverbot. Oh ja, genau so. Ja, so Maske ist so meiner Meinung nach Mitte April, also wenn ich nicht falsch bin, so seit Mitte April hat die Regierung gesagt, ja, alle sollen Maske tragen. Also entweder die Leute mit Covid oder die Leute ohne Krankheit, alle müssen Maske tragen. Das ist die Regel von unserer Regierung Indonesien seit Mitte April. Okay, und jetzt ist die Zeit für eine lockere Fragen und Antworten. Und wir versuchen immer Deutsch die Frage zu stellen und auch auf Deutsch zu antworten. Aber wenn nicht, ist es auch kein Problem. Also wie am Anfang, wir sind nur deutsche Übung machen, also durch diese Zoom-Meeting. Und wir hoffen, diese auch gute Gelegenheit, Chance, um Deutsch zu sprechen. So, Dennis, Kak Tori, Fragen von euch? Itu mau tanya. Aduh. Ya, bitteschön, Kak Tori. Tapi nggak bisa pakai bahasa Jerman. Ya, nggak apa-apa. Skip. Tapi paham tadi ya, yang disampaikan. Ya, das mein Grammatik ist sedikit-sedikit paham ya. Back. Ada beberapa kata yang paham sih. Wah, bagus. Oke, silakan. Kalau ini masalah COVID kan? Ya. Setelah lo itu kan tadi kalau di pasar harus pakai masker, kalau nggak bakal ditegur gitu kan. Terus tanggapan orang di sana itu apa sih tentang COVID? Das ist es gibt viele man nachdenken. COVID ist ja richtig. Das ist Krankheit ist sehr apa sih dangerous auf Deutsch? Ja, gefährlich. Ja, gefährlich. Das ist manchmal ich vergesse. Gefährlich, aber es gibt man nachdenken, was ist das? Das ya kayak nyepelein kayak gitu. Jadi terus ya ada yang dia aku tuh tahu mau jawab apa tapi mau jelasin bahasa Jermannya susah. Ya pakai bahasa Indonesia aja nggak apa-apa. Mungkin dicampur. Ya itu ada yang menganggap COVID di sini tuh yang benar-benar kayak penyakit ini yang maksudnya sangat bahaya, gefährlich gitu. Das Virus is gefährlich gitu. Aber ada orang juga yang menganggap kayak ya udahlah gitu.
sebenarnya itu di Jerman itu kalau penyakit flu itu tuh setiap tahun tuh pasti ada gitu, dan itu dan juga mematikan tapi tidak dibawa ke publik gitu. Jadinya ya ini biasa aja. Tapi di Jerman juga termasuk negara yang penanganannya itu juga bagus. Jadi in Deutschland gibt es viele Mann angesteckt, aber das ist bisschen man getot. Jadi banyak orang yang apa itu namanya terinfeksi, tapi sedikit yang mati. Maksudnya intinya loh, persenannya tuh nggak sekaya Indo gitu loh. Jadi termasuk maksudnya penanganannya di Jerman itu juga termasuk bagus gitu. Ya orang mematuhi pemerintah, tapi ada juga yang enggak gitu. Sama aja sih, maksudnya enggak yang semuanya nurut gitu ya. Ada juga orang-orang yang kayak menganggap enteng, ada yang menganggap enggak ini gitu. Ya, Jerman tuh. Ya, sebenarnya sama aja orang ya, sana sini tuh ada yang patuh, ada yang anggap ini, ada yang cuek, ada yang bodo amat gitu. Ya. Tapi memang secara umum ini ya, orang Jerman itu literasinya bagus gitu ya. Jadi pemahaman tentang penyakit ini mungkin lebih merata daripada di Indonesia ya. Kalau di Indonesia kan lebih karena nggak tahu, jadinya mereka nggak takut gitu. Tapi kalau di sana kan tahu dan mereka mungkin memutuskan untuk berani ya, atau gimana? Iya, jadi tahu oh gini ya udah. Cuman panik buying yang semua Lebensmittel in supermarket is leer, das ist schon normal. Yeah, das ist in Deutschland, das viele Supermarket is Lebensmittel leer. Ya, jadi banyak kayak bahan makanan tuh yang apa namanya hilang dari ini, dari apa? Dari rak-raknya udah habis gitu, leer habis, jadi udah habis. Auch bei Itu Lidl, juga. Kaufland, ya, auch bei Lidl, Kaufland, alles, ja, fast leer. Alles. Das ist Mehl, Nudel, Toilet Paper, dan was ist das? Das ist Essen in Kaleng. In Dose. Makanan kayak sarden gitu. Ya, Dose. Das ist so leer. Ja, aber die Regierung hat gesagt, man darf nicht panik. Dan maksudnya pemerintah akan menjamin kalau bahan makanan tetap bakal ada. Gitu. Oke, Kak Tori mungkin ada pertanyaan lanjutan? Atau nih Mas Denis diam-diam aja kayaknya dari tadi, cool banget. Kita juga ada pengunjung baru nih, Toris. Oh gimana? Maafkan ya, bahasa Jermanku masih acak-acak Kak Den. Mas Denis diam aja nih, cool banget nih. Kemarin Mas Denis ini sempat jadi ODP kayaknya ini. Mungkin bisa diceritakan juga ini. ODP pas pulang dari Thailand kalau nggak salah. Silakan Mas Denis. Kayaknya sinyalnya yang jelek deh. Oh sinyalnya. Ya kalau nggak chatting juga boleh. Ini saya mau menyapa juga ada baru Kak Horis. Guten Tag in Indonesian. Ya. Ini udah ada yang pintar bahasa Jerman nggak sih, nanti ada yang ngetawain bahasa Jermanku lagi? Enggak lah, sama-sama belajar. Kak Horis, ya boleh mungkin disampaikan dulu. Sudah paham bahasa Jerman atau belum? Atau langsung mau tanya juga boleh. So, heutiges Thema ist COVID-19 Pandemie in Deutschland. Und hier ist Frau Felita aus Mainz. Und dann ich habe neue Informationen auch. Okay. Aku nggak bisa nge-share ke ini ku fotonya di HP.
Jadi ich mag in Bibliothek lernen und dann jeden Tag habe ich in Bibliothek gelernt, aber wegen Corona ich zu Hause lernen. Ich kann es nicht in Bibliothek lernen. Aber das vielleicht in März in Bibliothek in Deutschland, das ist es gibt guck mal, das ist Bibliothek in Uni Mainz und dann kayak gini. Jadi tempat duduknya itu ditulisin bitte frei halten, vielen Dank. Jadi gimana sih Kak? Jadi dikasih ini tulisan kalau nggak boleh duduk di sebelahnya gitu. Jadi harus ada ininya, jaraknya. Itu udah dari Maret ya. Zumindest hier, guck mal. Das ist hier, man darf in hier sitzen, aber neben man kann nicht sitzen. Aduh, atau aku kirim ke Kak itu ya, ke kamu ya Kak, nanti bisa di-share. Oh ya, boleh. Gitu. Oke. Bitte frei halten. Hallo, Kak Oris. Ja, Hallo, bitte schön. ja. This is mein erstes Mal. Ich benutze diese Applikation Zoom für das erste Mal. Also ein bisschen, ja, schwierig für mich. Und ja, gut, ja, wir können zu lernen, ja, alle. Also, woher kommst du? Also, ja, alles aus Indonesien, oder? Und dann, wo wohnst du, ja? Ich meine, wo wohnst du? Hallo? Halo? Ja. Wo wohnst du? Ich? Ja? Oder? Ja, gerade, ja. Gerade in Deutschland oder? Ja. Ich wohne in Mainz. Ich bin seit in Mainz geblieben und dann ich lerne Deutsch in Kurs. Ja. Deutschkurs, ja. Ja. Das ist super, ja. Ja. Gut, ja. Kak Denis, kamu wie geht's dir, Kak Denis? Kamu aus Solo. Solo. Und du, Kristanto Irawan, ja? Ja. Bist du, wo wohnst du? In Salatiga, oder? Ja, ich wohne in Salatiga, richtig. Ja. Wih. Ja, ich war in Salatiga seit 2014, ja. Okay. 2014 bis 2016, ja. Jahre. Ja, genau. Ja, 2 Jahre, ja. 2 Jahre in Salatiga. Ja. Ich habe in Salatiga gewohnt. Ja. Und jetzt in Salatiga oder in Deutschland? Ja, in Deutsch, nur Aris Felita ist in Deutschland. Ja, Felita. Ja, Ich bin Felita. Ja. Nur Felita. Ja. Sie können Felita nennen. Sie können Okay. mich Felita nennen. Ja, Felita. Ja. Kak Chris, ich habe ein paar Bilder dir geschickt. Geschickt? Ja, habe geschickt. Ja, geschickt. Wow. Das ist eine kayak metode pembelajarannya bagus banget ini, Kak.
Gambar yang tadi So, atau yang will ini yang will di ki- layar? Yang ini yang apa itu namanya, yang itu gambar-gambar kayak di supermarket, Ya, kayak itu dulu ya. terus di bibliotek ya. di Jerman kursus apa dapat beasiswa stipendium oder was? Nein, Ja. nein, ich mache Deutschkurs. Ich Ja. lerne Deutschkurs. Das ist, ich muss selbst bezahlen. Oh, selbst bezahlen. Ja, das ist in Bibliothek gibt es da. Das ist ein Lied da. Das Wow. ist ja, wenn das ist In Mainz. physical standing ja immens. Und alles Lebensmittel ist leer, ein Brot. Wow. Und dann das ist Toilet Paper, Nudeln und Mehl. Und dann im Bus, man kann nicht eine Karte kaufen. Und dann man muss Automatik Karten kaufen. Biasanya bisa nih orang beli langsung ke supirnya kayak mau kemana gitu. Tapi semenjak corona orang nggak bisa beli langsung ke supirnya. Jadi harus gunain kartu mesin atau mesin ini. Kartu mesin apa sih Kak namanya? Otomatik Fahrkarten automat. Iya, Fahrkarten automatik. Automat. Fahrkarten automatik. Iya. Terus Ja, so gut zu sehen. Also die Bibliothek hier ist, also solange ich weiß, ist immer zu, also nicht geöffnet in diesen Zeiten. Ja, in Bibliothek an der Uni, Mainz, öffnet bis 24 Uhr. Dann, ja. Jadi, vielleicht von 8 Uhr bis 24 Uhr. Das ist aber ja. Ja, noch gut. Also hier ist ganz, ganz zu. Also keine Bibliothek. Ja, das wenn du ein Buch lesen magst und dann in Deutschland, das ist gut in Bibliothek. Gutes Bibliothek. Okay, noch Fragen von Kak Horis? Kak Dennis? Ja, vielleicht. Und wie lange bleibst du in Deutschland? Ich habe November, Dezember. Ja, bevor also nach dem Corona, no? Before Corona. Before Corona. Yeah. Weil Corona ich nicht lernen kann. Lernen kannst. Also musst du zu Hause bleiben. Ja? Ja, zu Hause bleiben. Zu Hause bleiben, ja. Ja. Und das Leben ist schwieriger oder ja? Ich meine, bevor und nach dem Corona-Pandemie, ja. Ja, nach dem maksud saya ini hidup di sana jadi sebelum Corona dengan setelah Corona saat ini nih gimana gitu? Kan sekarang kan kan pemerintah Jerman kasih kelonggaran. Jadi ada teman saya itu yang udah boleh keluar katanya, hanya masih agak ini gitu, dikasih sedikit kelonggaran ya. Kan sebelumnya kan ada lockdown gitu kan. Jadi segala-galanya dibatasin, jadi stay at house kan. Tapi sekarang
kebetulan teman saya juga ada kan yang lagi di Dresden. Nah, itu sekarang dia boleh keluar gitu ke pegunungan, ke gini, hanya untuk aktivitas sosialnya memang masih dibatasin gitu sekarang. Nah, pertanyaan saya tadi itu maksudnya kehidupan di sana bagaimana? Tambah susah atau bagaimana? Belum dan sesudah ya. Das Leben is schwieriger oder? Ja. Ja, ja, ich wohne in Mainz und dann in Mainz ist nicht so streng. Und dann, ja, das ist einfach. Man kann ja, ich finde, dass bevor oder nach dem Corona ist einfach genauso. Ja, aber das schwierig ist, alle Plant ist mundur. Und dann, ja, das ist das schwierig für Schüler oder Azubis oder ya kayak aku gini semuanya mundur. Susahnya di situ aja sih kalau kayak apa ya, hidup, maksudnya kayak masih kita di Jerman masih bisa belanja seperti biasa gitu. Kalau di Mainz khususnya ya, di Mainz tuh masih bisa belanja kayak biasanya. Man darf kurz spazieren und dann ja, aber ya man darf nih ngumpul bareng makan gitu nggak boleh. Cuman sebenarnya kayak sama aja sih sebelum sama sesudah gitu. Cuman ya bedanya kalau mungkin sebelum itu orang bisa kayak nongkrong gitu ya, tapi sebelumnya sesudah corona ini nggak bisa gitu. Walaupun bisa nongkrong itu orang-orang di sini tuh ngumpul tapi itu jauh-jauh gitu, 1 meter jadi kalau ngomong mereka teriak-teriak wah gitu. Oh gitu. Terus ini berarti apa kursusnya molor gitu atau gimana? Iya. Karena gara-gara corona. Ya. Wow. Sebenarnya aku mulainya itu awal April B2, tapi karena corona jadi tanggal 11 Mei beginne ich am 11. Mai beginne ich B2 lernen. Ja. Wow. In die Sprachschule. Oder in die Sprachschule. Ja, genau. Ja, so kein Lockdown mehr. Ja, ich hoffe, dass Corona ist weg. Dann Und gibt es Online-Kurs im April vielleicht? Von der Nein, Sprachschule? in meinem Kurs So gibt es keine Online-Kurs. Keine Online-Kurs, okay. Und dann ich finde, das Online-Kurs ist Funktionieren. Ja, funktionieren. Ja. Susah ngomong. Funktionieren. Ja, kein Problem. Nggak Du musst apa-apa. nur sprechen. Und Ja. Das Übung macht den Meister. Ja. Ein typisch Deutsch. Übung macht den Meister. Ja. Ini BTW Kak Auris bagus banget bahasa Jermannya. Sempat belajar? Karena saya kerja di di hotel, pokoknya di bidang pariwisata gitu. Jadi senang juga belajar bahasa sih. Jadi ja, ich kann Deutsch und Französisch und Spanisch. Ja, ich kann Französisch auch. Und Spanisch, ja, und ja, jetzt lerne ich Italienisch, ja. Wow, aber ja, jetzt kann ich nicht arbeiten, ja. Ja, weil Coronavirus, ja. Coronavirus ist, ja. Jetzt, aber wo wohnst du? Harus, ich wohne in Flores, ja. Und ich arbeite in Labuan Bajo. Weißt du, ein kleines Stadt, ja. In West. Schöne Stadt. Flores, ja. Ja, das ist ein schöner Stadt, ja. Und ja, viele Deutsche auch da, ja. Viele Deutsche und ja.
tauchen. Ja, stimmt. Ja, ich Wenn tauche man, gerne also. Ja. Ja. Tauchst du? Ja, ich tauche gerne, ja. Und ja, das ist alles, ja. Das ist mein Gesicht, mein Geschichte, ja. Ja. Schön. ich Okay. habe 6 Monate in Deutschland gewohnt, aber ich denke, Ja. meine Sprache ist noch nicht gut. Ja, ich denke, ich benutze nicht immer und dann, ja, das ist nicht funktioniert. Ja, Vielleicht ich glaube, ja, ich glaube, ja, ich glaube eines Tages, ja, eines Tages, ja, wirst du Deutsch verbessern, ja, und immer ja, verbessern, ja. Jeden Tag, wenn du, ja, mit dem Leute, ja, Sprechen, ja. ja. Und diese Ja, Zoom-Class können wir apalagi, regelmäßig machen. Ja. Mhm. Wenn du Lust hast, ja, Felita, ja, jede Woche zum Beispiel oder einmal oder 3-mal pro Woche. Ja, wie findest du Ja, es, das Horis? Ja, kennst du auch Spielen ist Leute, gut. die ja noch am Anfang von Deutsch lernen, sozusagen? Und wir können auch so sammeln und dann ja, Übung machen. Ja. ja, das erste Mal, ja, ich habe in der Schule Deutsch gelernt, ja, ein Jahr, aber ja, dann, wenn ich in Universität war, ja, dann ich habe Deutsch, weißt du, in Bandung, ja, in Samratulangi, ja, die Straße, es gibt ja gute Institut auch, dann kann ich ja ein paar deutsche Buch leihen, ja, dann lerne ich ja. Ja. Gute, wunderbar. Selbstständig Ja, lernen. lerne ich selbst, ja. Ja, selbstständig. Ja, selbstständig, genau, ja. Genau. Ja, weil wenn du, when du learn a Sprache gerne, ja, ich dachte, ja, es einfach ist, dass, ja, das Deutsch ist einfach, weil du willst Deutsch zu lernen, ja. Du hast, was ist das, ja? The power, ja, to do that. Ja. Das ist, ya. Kalau Mas Krisnya belajar di mana? Kalau saya memang Itu lulusan Jerman. Ya. Oh, lulusan Jerman. Ja, 5 Jahre in Dulu kuliah di Deutschland. Jerman. Ja, 5 Oh, Jahre in 5 Jahre. Deutschland. Wow. Ein Jahr in Karlsruhe, Welches? Baden-Württemberg, Wow. Karlsruhe, Ja. und 4 Jahre in Heidelberg. Ist auch ein Tourismusstadt. Ja, Heidelberg ist schöne Stadt. Ja. Warst du schon mal dort, Richtig schön, Felita? ja. Schon mal dort, Felita? Noch nicht? Noch nicht. Ja, ich habe kein Geld. Ich habe noch kein Geld und dann ich bin arbeitslos. Was hast du da? Heidelberg ist schöne Stadt. Was hast du da Studiert? Biotechnologie. Ja. Wow. Biotechnologie studiert. Ja. Engineering, ya? No? Ja. Nein. Nein. Wissenschaft. Naturwissenschaft. Wissenschaft, oke. Genau. Oke. Naturwissenschaft. Wow. Good. Und Dennis? Ja. Dennis hat noch Schwierigkeit beim Sprechen. Ja, du kannst auch tippen hier. Chat tippen. Geht los. Hello, Dennis. Ja, manchmal ich finde ja ein bisschen schwierig, ja, zu sprechen, ja, Deutsch, ya. Bahasa Jerman, ya. Tapi kalau terbiasa, ya, kalau sudah terbiasa, ya lama-lama juga, yang paling susah sebenarnya strukturnya sih, ya kan, Nebensatz, Meinsatz, ya kan, nah, jadi itu agak bola balik.
Kadang kalau kita sering ngomong lupa pasangnya itu. Itu sih itu kalau pengalaman saya ya. Kalau pengalaman saya belajar bahasa Jerman ya main Erfahrung ya. Lernen Deutsch. Ya. Jadi gitu. Jadi antara Nebensatznya itu kadang lupa pasang kan. Tapi sama orang Jermannya ya it's kind of problem ya. Ya. When Sie verstehen kann, ya. Das macht nicht ya. Tidak terlalu masalah ya sebenarnya. Ya. Tapi ya itu. Terus apa lagi ya? Itu aja sih. Terus sama orang Jerman itu kadang kalau misalnya turis nih, mereka jalannya bareng teman gitu. Itu kadang pakai dialeknya gitu. Ya. Nah, tapi yang paling ekstrim itu ini, yang saya nggak pernah bisa ngerti sama sekali itu, yang lebih sering pakai itu orang Switzerland. Mereka pakainya dialek Swiss, ya kan? Pernah nggak dengar orang ngomong apa? Itu nggak ngerti sama sekali itu. Kalau orang Swiss Dutch, ya Swiss I don't, ya ada istilah satu apa gitu ya, pokoknya. Jadi bukan standar gitu yang dipakai, bukan Hochdeutsch-nya sebenarnya. Yeah. Tapi kayak dialek gitu. Eigentlich in München. München gibt es andere Dialekt. Man benutzt nicht Hochdeutsch, aber in München, es gibt besonders Dialekt. Kalau Kak Dev itu apa bahasa Inggrisnya yang bagus sudah melalang buana? Iya Kak. Aku nggak dengar suaranya dia loh. Iya, Dennis diam-diam aja Dennis. Ini kalau nggak salah. Halo. Nah, ada suara. Ada. Nah ini ada suara. Ya, dia bisa dengar tapi nggak bisa ngomong. Oh gitu. Ya kalau bahasa Jerman saya cuma paham dengar tapi nggak bisa ngomong. Terus dia apa ini sebenarnya saya ini dapat nih link jadi bisa gabung di Zoom ini karena Dennis pasang link di ini grup. Jadi kami punya grup namanya Couchsurfing Jogja gitu. Jadi kalau saya ya gitu. Jadi kebetulan lihat link jadi pingin juga udah lama nggak ngomong nggak itu kan. Jadi ya makanya ikut gabung gitu. Jadi kalau saya juga kan biasa sering ikut Couchsurfing gitu. Jadi selama nge-host orang itu kadang sambil praktikin bahasa yang saya pelajarin gitu. Jadi aslinya di situ sih sebenarnya. Jadi kalau kita belajar bahasa kalau nggak praktikan, kalau menurut saya sama aja kan. Jadi salah satu cara saya kalau misalnya itu ya di situ. Jadi ketika saya nge-host orang atau nge-sur atau ada itu ya saya praktikan gitu. Jadi begitu. Nggak tahu tiap orang metodenya beda-beda kali ya. Ada yang suka nyanyi, ada yang suka ada yang suka nyanyi. Berita, iya. Atau baca novel. Wah, kalau novel bahasa Jerman nyerah dah, susah. Koran saya juga nggak bisa. Aku ich habe ein Novel gekauft und dann ja, ich verstehe aber nicht alles. Gak sulit karena dia pakai preteritum, bukan pakai bahasa perfect. Lebih mudah perfect. Iya, benar. Preteritum susah, benar. Ya. Itu yang preteritum itu saya selama itu nggak pernah nyentuh. Paling yang saya tahu itu cuma kalimat sakte, apa-apa segala macam yang sederhana yang sering lah. Tapi kalau yang lain itu bingung tuh apa ini kan dia masing-masing ada bentuk sendiri-sendiri gitu. Aduh. Ya nih kalau boleh nih, ini kan sudah lumayan lancar ya. Kita juga ada Mas Horis kenalan baru.
Kalau boleh diadakan secara rutin mungkin. Nanti giliran pembicaranya bisa Kak Horis. Mau ada vortrek apa nih misalnya. Boleh. Boleh sih. Hanya saya baru pertama kali nih, jadi kadang pakai Zoom ini agak bingung juga sebenarnya. Iya, nggak apa-apa. Iya. Belajar. Ini Iya nanti new boleh normalnya nanti kelihatannya ini seperti ini nih. New normal kayak begini nanti. Oke, Harus ini belajar aja kita. pakai handphone nih. Karena ini kebetulan dapat link di apa? Dapat link di grup, langsung aja dibuka gitu. Ya ada orang di belakang itu. Ya oke. Ada yang mau disampaikan lagi mungkin Velita untuk menutup? Ini kan narasumbernya Velita ceritanya. Wih, padahal nggak jelas aku ngomongnya apa tadi. Ya, siapa tahu ada pesan atau apa yang disiapkan belum disampaikan. Ya, pesannya das bleiben Sie gesund, oke? Oh, saya gesund. Bleiben Sie gesund, das immer. Immer, man gesagt immer, bleiben Sie gesund, bleiben Sie gesund. Das ist wichtig. Oke. Terima kasih semuanya sudah hadir. Nanti mungkin bisa melalui Mas Denis ya, bisa sharing atau dimasukin aja Mas Horus ke grupnya. Jadi biar kalau ada lagi. Boleh. Ya, atau besok langsung ya Kak Horis ya. Kapan minggu depan gitu. Boleh. Bisa persiapan. Boleh, tinggal itu aja. Ya. Oke. Oke lah, vielen Dank Velita, vielen Dank alle. Ja, vielen Dank. Next Woche. Ja. Bleiben Sie gesund. Ja, oke. Ja, bleiben Sie gesund. Thank you. Ja, danke. Oke. Tschüss. Tschüss. Apa sih